Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de. Laqkhaq caer mir-a. Yamawr dzoerlar-awr nae-euq tiqkawv lof-aer cawq ya cawq taf lar hawr-eu, Miqyaer dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq jir ni ya yur geuf lar-euq mirnae lawr. Khoermirnae-euq, heulof-aer ไลฟ์สด janr aryamq lafkhoer narhaq-eu deuq jir ni lawr, aqlawq lof-aer heulof-aer cantae cantae-aer heulof-aer bi narhaq mawf mir-a. Aqgeu jeq gharduq nga laer nar, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-eu lafkhoer lawr, hawr-eu Miqyaer dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq yur geuf-eu lafkhoer, aqlawq aqlawq-aer tiqkawv lof-aer aqduimaf Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar kar-eu laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf-awr nae dawqcawq puq-eu dawq jir ni pyeuf ma. Khoermirnae ya haw-eu yawqghaq navluf-anr bae khawf ni-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq, maqtsaevler-eu aqmyanluf noeqtmq-eu jeq, Miqyaer nae yawqghaq navluf-anr bijav lawq laer heulof-aer ngaeq-awr nae dawqcawq puq ma de. Heulof-aer-euq Miqyaer dawqkawq-anr ghaq yur geuf lar ghae aryamq lafkhoer yawnymr nymr laer dawqcar tiqbymr car-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr nae heulof-aer ghaq yur geuf gar anrler ma lawr. Dawqcar heubymr nar, Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq huiqma laer kur-eu mae. Khoermirnae-euq heulof-aer tiqkawv lof-aer carlar-awr nae ghaq yur geuf lar kar-eu. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq ghawrmawr nawr ngaq naeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq ma. Nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq ghawrmawr nawr ngaq naeq ma. Daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq ghawrmawr nawr ngaq naeq ma. Nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq ghawrmawr nawr ngaq naeq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawr ngaqma-anr gaqnaeq laf-awr, ngaqma-anr bae nawr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawq-eu guiqlanq maqgui jir coer nya. Teumirnae nawr ngamaf-anr gaq-euq mirnae, Aqda Miqyaer-or, ngamaf iqnan nawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq nawq-euq zaq pyeuflar-euq ma. Khoerlof-aer durni nawq-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawr ngamaf-anr jawf duidui-awr, duidui dui-eu, nafdui dui-eu iqbax ngamaf-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq huiqma de. Maeqhu paw le ngae tiqjawr ngamaf ghaq ya yurgeuf-eu laer ghae ma. Miqyaer-or, nawr ngamaf-anr bae sheuqghae naeqlaf. Ya narhaq-euq yawqghaq navluf khoertav ghaq bipyeuf ngaeq-eu tmr khoertav khawf ni-aq, Miqyaer nawq-euq dawq-anr maeqshaw ghovshaw nyani gharduq nawr sheuqghae naeqlaf. Dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq lawr. Iqnan nar, Miqyaer dawqkawq ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar ma lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma de. Dawqcar heubymr car nae Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq ya jaceuq ngae tiqjawr, dawqcar heubymr car nar aqmyanluf Miqyaer nae aqdui-anr ngaq-anr bae gaq-awr, ngar lof-aer durni aqduimaf jir ni lawr. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqdui noeqpoeq mae laer heulof-aer jan ma lawr. Khoermirnae dawqcar heubymr aqdui-anr gaq-awr nae Miqyaer-anr aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu gar guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer aer-eu dawqcar mae de. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq darkawq lafyaq khoertav kamr shir-euq mirnae, aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq mirnae aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu ma lawr. Khoerlof-aer durni dawqcar heu car-euq lof-aer durni-euq maeq-eu ghaq yurgeuf mawf-eu uqdzan jir ni-euq Miqyaer-euq zaq laer uqdzan heulof-aer taqtaq-awr nae ghaq yurgeuf lar mawf mir-a. Iqnan ghaq yurgeuf mawf-eu Jarlif ardeuv nar, Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 5 1-awr nae 15-anr keuvni lawr. Jarlif ardeuv nawr arcuiv yawmanr mae de, 15 deuv aerghaq ni heulof-aer jav-eu mae. Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 5 deuvzaq 1-awr nae 15-anr keuvni heulof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Heugar deuq-anr Miqyaer dawqkawq ghaq yurgeuf gar maqle anr-eu siq khoer, heulof-aer-euq aqbar tiqbar heulof-aer jaqmawr mawf-eu nya lawr. Aqdui zaq jawrlar, zaq bawlar-euq nar, yawqghaq navluf aqma aqda dalar-euq mae. Khoermirnae, aqda-euq danzar aqma-euq danzar-anr nae bi sharnoeq mawf mir-a. Aqjox-aer bi sharnoeq mawf-eu nga laer nar, aqda-euq danzar aqma-euq danzar danlar-euq nar, yawqha zaq jawrle-euq mirnae tiq ghaq jawr nyiq ghaq jawr armyav ghaq par jawr-eu ngeur lawnmr-aq, aernaeq mawf-eu nar, zawqjir-eu lafkhoer aqda jawr zaq jawr-eu mirnae, aqduimaf-euq zaq irkanr-euq lafkhoer jawr ngae tiqjawr, yawf ngae ngae-aer tiqjeq-iq maqmr ni heulof-aer bijawr maqlor laer narhaq mawf mir-a. Aqduimaf-anr bae lawr. Tiq ghaq-iq maqjawr-eu dur, yawqha-euq zaq-anr bae daefle, aqdui-euq yawqha-euq zaq daefle-eu nar, irkanr-euq lafkhoer oejawr-eu heu-aq aer ma. Tiqtiv huiqlar-euq nar, tiqjeq-iq myawq maqbi mr, tiqjeq-iq maqbi aqlaf maqbi keuv maqbi toeq ni, sarsuq ni taef-aer-euq bijawr taq-awr, yufzar-anr bi yuf-awr nae dzaqyamq keuvlar nar, aqdui aqma aqda pyeuf teu khawf, ghawqnyoer dzarsaf laeqhmq-awr nae yawqha zaq-anr shaqnaeq shaqnaeq-aer, tiqjeq maqbi mr maqbi shar ni, heulof-aer cu-euq zaq tiq ghaq-iq maqjawr-eu dur laer ngar jir ni heulof-aer jan-eu ma. Heulof-aer jawr-eu nar jir ni arcuiv yalav pov, yanoeq pov, yashar sawv nga lawr. Aernar, yawqha zaq bymr lar bif lar ni aqjox-aer baq nga laer yalaejae nga lawr. Aerkhawf ni tiq ghaq maqjawr-eu dur laer heulof-aer jan ma de. Khoerlof-aer durni, aqdui jir ni lawr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq nar, Miqyaer-euq gar lafkhoer tiqjeq-iq maqdawf ler ni, tiqjeq-iq maqgawf ler ni, tiq hmq-iq maqtoeq ler ni, Miqyaer-euq zaq ma laer aer-eu gar nae, sarsuq ni jawr-eu Miqyaer-euq zaq jir ni maqjawr-eu dur laer heulof-aer jan mir-a. Aerkhawf ni-aq, iqnan yahaw ghae-eu aqbar, aqkaqzaq-anr maqkaq lawr, hawr-eu nuideuq-eu tsawrjeuq-anr maqaer, yahaw ghae-iq ngae tiqjawr, Kalizaq pyeuf-eu maqngeur nar Miqyaer-euq zaq pyeuf gar nae, tiqjeq-iq maqmr ni, tiqjeq-iq maqtoeq civ ni, Miqyaer nae-euq aqdui-anr gaq-awr kakhof naeqlaf-euq, Miqyaer-aq aqdui aqda pyeuf-awr aqdui-aq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu gar nae, zaq pyeuf-eu gharduq nae tiqjeq-iq gar maqtoeq civ ni jawr-eu, Miqyaer-euq zaq jir ni jawrganq jawrtuiv jawrcu nga lawr. Khoermirnae-euq ngaq-euq noeqtmq jeq lawnmr-aq heulof-aer maqjawr-eu dur laer ngar nawr heulof jan le. Aerkhawf ni-aq haw ghae le-eu, yahaw mawr-eu aqbar-anr haw ler-eu nar, Miqyaer-euq zaq gar nae, Miqyaer-euq zaq lof-aer maqdaef geuf ni, Miqyaer-euq zaq gar nae tiqjeq-iq Miqyaer-euq gar maqtoeq civ ni heulof-aer jawrganq nga. Teumirnae ngaq nae noeqtmq taq-eu jeq lawnmr-aq arcuiv ghawqnav ni garmanr kaq gharduq nga maqpyeuf jir ler nga. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq zaq gar nae tiqjeq-iq maqtoeq ni khawf ni-aq jawrganq-eu mirnae lawr. Khoermirnae Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 5 deuvzaq 1-awr nae 15-anr gardeuq-anr bae ghaq yurgeuf lar-eu heu nar, Miqyaer-euq zaq laer uqdzan taq-eu heu ghaq bi yurgeuf-awr nae bi sharnoeq-awr nae, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf lafkhoer nae aqjox-aer yadaef nga laer, aqjox-aer ya toeq ler nga laer, aqgeu jeq-anr ya toeq ciq paq nga laer, heulof-aer khawf ni aqbar bi hawmawr mawf mir-a de. Khoermirnae iqnan ghaq yurgeuf mawf-eu nar, oeq deuv ngaq deuv oeqpur ngaqpur byanni heulof-aer bir taf le. Khoermirnae, Miqyaer-euq zaq laer teu Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu gar nae, Miqyaer-euq zaq pyeuf lafkhoer aqjox-aer yawdaef yadaef paq nga laer heulof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq nar naqba tif jan-eu jeq. Aqjox ghae-eu jan-eu jeq nga, jan-eu jeq aqgeu hmq-anr bae aernaeq mawf nga laer nar, deuvzaq tif-anr nae oeq-anr keuvni heugar deuq mawrlar-eu mae. Aqgeu jeq nga laer-eu nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq nar, jan-eu heu-aq lawr, aqduimaf jan-eu mirnae Miqyaer-euq zaq pyeuflar le laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf nya. Miqyaer-euq zaq pyeuflar heu-aq jan-euq baqda mirnae taef-a. Zanr tiqjeq-aq nav tawq-eu mirnae maqngeur, zanr tiqjeq-aq nav mr-eu mirnae maqngeur, maqngeur nar zanr taqkhof taqtaq-euq mirnae, heugar deuq mrcaw-eu sharcaw-eu cantae-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuf nya-eu maqngeur-a laer aernaeq mawf nya. Miqyaer-euq zaq pyeuflar heu-aq nuijan-euq baqdanae, jan-eu jeq-euq baqdanae taef mae. Deuvzaq tif khawr nae oeq-anr tiqkawv lof-aer aqduimaf khawvlar kar-eu. Aqjox aer-eu nga, aqdui buq-ir-euq tsawrhaq pyeuflarni, Kali nae aqdui-anr bibuq-ir laf-euq mae. Khoermirnae, taqgeu siq lawr. Iqbax sarpyaeq ma de. Deuvzaq tif-anr tiqpov par gui ma. Aqdui buq-ir-euq tsawrhaq pyeuflarni, Kali nae aqdui-anr bibuq-ir laf-euq mae. Khoermirnae, buq-ir-euq tsawrhaq lof-aer zifdan ni jan-awq. Zaqkhav taqpar geuf. Aqdui-anr bibuq-ir-euq mirnae lawr, khoer-aq Kali mae de. Khoermirnae aqdui zaqkhav jeq taqpar geuf laer heulof-aer aer-eu mae. Deuvzaq nyiq-anr par aer-eu, ngar Pawrluv heulof-aer aer-eu ma. Nawmaf bavkhov maeqdzaq yaeq nar, nawmaf gharduq Kali gardanr maqpar tsoeq mae. Ngar tiqpov paraer naeq nya. Bavkhov maeqdzaq kharyaeq-eu tsawrhaq-aq, zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr yamr byan mae. Nawmaf zanrdawq khofdawq-anr mrbyan-eu lafkhoer, Miqyaer-anr tsaqler tsanrler ni laejae-eu tsawrhaq deuq-aq, Kali-anr maqpar taf-aer, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq-euq lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Uiqdeuv gui ngae aqduimaf-anr ghovshaw lar mya lor. Haeq gardeuv-anr ghaq yurgeuf lar ma. Aqjox aermawf nga laer nar, Jarlif heudeuq lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Yurdav-euq tsawrhaq Kalizaq deuq maqngeur nar, Yurdav-euq tsawrhaq deuq Yeqsur Kali-anr bae janlar-euq tsawrhaq jawrlar ngae ngaeq-eu Gaqlaqtiv-euq Kalizaq armaf armur-anr bae aernaeq mawf-eu mae. Nar-aq, Yeqsur Kali-anr bae janlar-awr khageuf lar-eu tsawrhaq deuq teu, Yurdav-euq tsawrhaq deuq taef maqngeur, nuideuq-eu tsawrjeuq jir ni Kalizaq geuflar-eu tsawrhaq jawr, aqsurghaq nga, Kheqlaqsar-euq tsawrhaq khawf jawr, Lormav-euq tsawrhaq, yaer geuf-eu ghawqmyani khawf ni geuflar-eu tsawrhaq jir ni aqduimaf ghaqkhaer sanqbof gui-ir nar heulof mawrlar-eu mae. Khoermirnae ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv-euq Kalizaq armaf armur heudeuq-anr Gaqlaqtiv-euq sanqbof heu bofnaeq ngae tiqjawr, Gaqlaqtiv-euq Kalizaq-anr sanqbof bofnaeq-eu heu aryamq lafkhoer bae, Heqlaqsar-euq tsawrhaq deuq Kalizaq geuflar taef maqngeur, Heqlaqsar-euq tsawrjeuq taef maqngeur, yawkhav khav laer yawma ma laer nar Yurdav-euq tsawrhaq deuq, hawr-eu heugar deuq-anr bae Yurdav-euq zanr taqkhof taq-anr bae nyaefcuf-awr nae-euq maqpyaeq nyani jawr-eu Yurdav-euq tsawrhaq deuq-euq jawr-eu mae. Aqsurghaq nga, Yeqsur Kali-euq maeqnan khawf cantae lar-eu gha nae, zanr taqkhof taq jir ni tiqkawv lof-aer nyaefcuf taq-awr nae, Yeqsur Kali-anr jan-eu nae tiqkawv lof-aer nyaeftaeq taq-awr nae, zanr taqkhof taq heu maqpuir dzae nyani, maqpyaeq dzae nyani, Yeqsur Kali-anr khawf nae jan, Yeqsur Kali-euq shiq khawf jan, aerkhawf nae-aq zanr taqkhof taq Morseq nae Miqyaer-anr jawrgar laqler-euq bavkhov maeqdzaq yayaeq mae laer-eu garkawv heu jir ni aqyawfmaf mrcaw sharcaw luf. Khoermirnae ghaqkhaer Pawrluv deuvzaq tif hawr nae nyiq-anr aer-eu, tif hawr nae nyiq-anr bae aer-eu, aqduimaf buq-ir-euq tsawrhaq lof-aer aer-euq daef-awq laer aer-eu mae. Zaqkhav jeq-aer taqpar daef. Aqjeq mirnae, buq-ir-eu tsawrhaq nar Yeqsur Kali-euq shiq-anr jan, Yeqsur Kali-euq baoq bae jan, Yeqsur Kali nae kamq shir-euq gar jan nar, kakhof jeq za mae, buq-ir-eu tsawrhaq pyeuflar mae de. Khoermirnae nawmaf zaqkhav nar aqgeu jeq nga, bavkhov maeqdzaq yaeq-eu, maqghae-aer nya-ar yaeq-eu, maqyaeq-eu nar maqbuq-ir-eu, maqyaeq-eu nar kakhof jeq maqza-eu, bavkhov maeqdzaq maqyaeq nar yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuf lar nya laer heujeq-aer taqpar tawq. Khoermirnae nawmaf heulof-aer tawqluf nar, zaqkhav-eu tiv-anr bae daefluf-eu siq laer ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Khoermirnae, nawmaf heulof-aer-euq zanr tuvtaeq taq-euq ngeur law nar, Yeqsur Kali darkawq lafyaq khoertav kamq shir-euq heu-aq tiqjeq gardanr maqpar tsoeq mae, yawf ngaef pyeuf mae laer heulof-aer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Kalizaq deuq-or, maqngeur nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar deuq-or, iqnan nawq-euq mirkhanq jawr-eu, ngaq-euq mirkhanq jawr-eu maqdur le-a. Nawq-euq nawr jawrluf-eu armaf armur jawrluf-eu hawr nae ngar jawrluf-eu armaf armur jawrluf-eu maqdur le-a. Aerkhawf nae iqnan aqdui mirkhanq-anr-euq garkawv-anr dawqpae taq-awr, maqngeur nar tsawrjeuq-anr dawqpae taq-awr, Maqngeur nar armaf armur-eu dawqpae taq-awr nae ghaq yurgeuf navmaqtser-a. Miqyaer-euq dawqkawq ghoe-awr nae aqdui ghaq yurgeuf khar-eu. Khoermirnae ngar arbar heulof-aer ciqcaev-awr nae aqdui-anr jaqmawr naeq mawf mir-a. Aqciq yawduq duq laer ghaq heulof-aer yurgeuf mawf nya. Kalizaq ghawqmya mur, Kalizaq ghawqmya ghaq, Kalizaq armaf armur-anr jawr-eu aqnymr-euq Kalizaq nar aqjox nga. Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 5 deuvzaq 1 hawr nae 2-anr heugar deuq-anr heulof-aer durni tawqtaq-euq jawrla. Iqnan aqduimaf Yurdav-eu tsawrhaq maqngeur mir bafkhov maeqdzaq aqduimaf yaeqluf. Aerkhawf ni bafkhov maeqdzaq maqyaeq-aer maqjuq-eu Yurdav-euq tsawrhaq Kalizaq geuflar-euq lof-aer durni, iqnan aqduimaf Kalizaq geuflar heu, bartirsaq maqmr nar, bartirsaq maqmr-euq nar kakhof jeq maqza nya laer aer-eu Kalizaq armaf armur jawr-eu mae. Khoermirnae aermawf ngar heughaq bifnaeq mawf-eu nar, bafkhov maeqdzaq yaeq-eu hawr nae bartirsaq mr-eu heu, arbar heulof-aer durler nae heulof ciqcaev mawf nya. Aqduimaf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu nar, iqnan Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq heu-aq, bafkhov maeqdzaq yaeq-eu mirnae maqngeur, bartirsaq mr-eu mirnae maqngeur laer aernaeq mawf-eu nya, ghaq bifnaeq mawf nya. Ghawqmya deuv-anr hawler-eu nar, marmar nar Jarlif heudeuv-anr bartirsaq mr gar maqtafler-a, maqaer-a. Aerkhawf ni aqduimaf heulof-aer Jarlif dawqtawvluf-anr arbar hawmawr ler-awr, Jarlif-anr hawgeuf lar-awr dzawgeuf lar ngae tiqjawr, bartirsaq mr-euq mirnae kakhof jeq maqza nya laer aermawf le. Khoermirnae-euq Yurdav-euq tsawrhaq aqyawfmaf Yeqsur Kali-anr janlar-euq nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni, bafkhov maeqdzaq yayaeq-a laer aer-eu armaf armur jawr-eu mae. Khoermirnae ghaqkhaer Pawrluv aer maqngeur-a. Nawmaf heulof-aer janr-euq nar, Yeqsur Kali daefle-eu, Yeqsur Kali kamq shir-euq ghaq yawf ngaef mae. Nawmaf yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar heu-aq, Yeqsur Kali-anr jan-eu baqda mirnae taef-a laer heulof-aer aernaeq mawf nya. Khoermirnae iqnan aqdui ghaq bifnaeq mawf nar, Miqyaer-euq zaq ma laer, Kalizaq ma laer aer deuq-anr bae ghaq heulof-aer bifnaeq mawf nya. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar heu, bartirsaq mr-eu mirnae maqngeur-a laer heulof-aer aernaeq mawf nya maernmr deuq. Iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar heu-aq, jan-eu tiq hmq-eu baqdanae taef mae. Aqjeq-anr jan la, Yeqsur Kali darkawq lafyaq khoertav kamq, Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae. Yeqsur Kali-aq ngaq-anr bae jawf duidui-awr naf duidui-eu iqbax-anr nae gheu khofdov laf-eu mae laer hae-a. Heu baqda mirnae ngar yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar le, heu-aq aqdui yajan paq-aer ghae jeq. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-euq jan-eu jeq heulof-aer shaw ma laq? Nawq-euq jan-eu jeq heulof-aer nawr ghovshaw taq maqlor. Maqngeur nar, aqdui jan-eu jeq heu Miqyaer zaq pyeuflar heu, bartirsaq yamr-eu mirnae Miqyaer mirkhanq-anr pyeuf yajawr ler la laer, bartirsaq mr-euq mirnae Miqyaer-euq zaq pyeuflar le laer nawr heulof-aer noeqluf ngeur lawq nar, iqnan nae taf nar noeqpar-awq. Heulof-aer noeq-awr heulof-aer mr-eu tsawrhaq nar yawlaeq mae lor. Dawqtawvluf laeq-a laer nmr ngar maqaer. Aerkhawf ni-aq heulof-aer jan-eu tsawrhaq nar, bartirsaq maqmr nar kakhof jeq maqza. Bartirsaq maqmr nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuflar-a. Heulof-aer jan-awr nae heulof-aer tuvtaeq taq-awr nae, zanr heulof-aer yamr mae laer jan-eu tsawrhaq deuq nar, Jarlif heudeuq-anr haw ngae tiqjawr noeqlaeq mae laer heulof-aer aernaeq mawf le. Nawq nae noeq-eu nawq nae jan-eu jeq teu janlaeq taq mae laer. Yeqsur Kali-anr jan-eu baqda mirnae kakhof jeq za taef-a. Yeqsur Kali-anr jan-eu baqda mirnae mqtav mirkhanq-anr yajawr-eu taef-a. Yeqsur Kali-anr jan-eu baqda mirnae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar taef-a. Tiqjeq zanr mr mirnae maqngeur. Heulof-aer nar aqjeq mirnae bartirsaq parya mr la laer aqba heulof mawq lar narhaq-eu dawq jir ni heulof-aer javlar mae. Bartirsaq yamr-eu khoer-aq, yawtsaq yawdawr bipyeuf lar gharduq maqngeur. Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar gharduq maqngeur. Aerkhawf ni bartirsaq mr-eu gharduq nar maqngeur nar, bartirsaq mr-eu maqngeur nar, ircuf shawr-eu laer zmq-eu heudawq aer ma. Aqjeq mirnae yamr la? Yamr-eu khoer-aq, aqbar bimawr lar-eu mae. Aqgeujeq aqbar la? Bartirsaq ngar kamq ngae, maqngeur nar ngar ircuf shawr ngae yamr-eu nar, iqnan nae taf nar ngaq-euq nuikhanr nuilov nuima, ngaq-euq shiqshaq jir paw nuinoeq nuidur ngar byaerdzav jir ma. Ngar Yeqsur Kali nae darkawq lafyaq khoertav shir-awr nae ghofdaef lar-eu jeq durni, ngar Yeqsur Kali nae tiqkawv lof shir-awr, Yeqsur Kali nae tiqkawv lof ghofdaef lar ma laer bimawr-eu aqbar mae. Nyiq jeq tiqjeq, iqnan nae taf nar ngaq-euq nuikhanr nuilov uqshoe aer jae, ngar byaerdzae yaf jir-awr, Yeqsur Kali nuima tsaqni, Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuf-awr, Yeqsur Kali-euq nuikhanr shirni ngar daef davlef ma laer aermawf-eu aqbar mae. Smr jeq tiqjeq, iqnan nae taf nar ngar bartirsaq mr heu-aq Yeqsur Kali-euq zaqlanr ma laer tsawrhaqzaq-euq maeqshi iqsarkir pyeufnaeq-eu aqbar mae. Khoermirnae, saflar pawdzer dzaq-anr kakhof ngae nya-eu aqbar mae lor nar tiqjeq aqbar maqmawr lar. Khoermirnae maernmr deuq-or, iqnan nawr Yeqsur Kali-anr jan taef-aer maqloq ni bartirsaq mrni, Miqyaer mirkhanq yajawr le-a laer nawr heulof jan ngeur lawq nar, nawq-euq nuinoeq nuima nuinoeq nuidur heu par-awq. Aqjeq mirnae, jan-eu baqda mirnae Yeqsur Kali-anr bae kakhof, Yeqsur Kali-euq zaq pyeuflar-awr Yeqsur Kali-euq kakhof jeq za-eu taef-a. Khoermirnae ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, nawmaf heulof-aer jan ngeur lawq nar, Yeqsur khawf jan, zanr khawf yamr mae laer, maqmr maqghae nya laer heulof aer-eu nar, Yeqsur Kali shir heu-aq yawf ngaef mae laer ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Heulof-aer durni, nawr Yeqsur Kali-anr khawf hageuf-awr nae bartirsaq teu jir ni maqmr maqjuq-a laer, Kalizaq pyeuf-eu khoer tiqjeq zanr heu maqmr maqjuq-a laer heulof-aer aer-eu nar, Yeqsur Kali nawq gharduq ngaq gharduq kamq shir-eu yawf ngaeq mae laer heulof-aer nae mawf le. Heulof-aer aer-eu nar, bartirsaq taqmr laer ghaq bifnaeq ma lor. Maqngeur. Bartirsaq jir yamr mae. Aerkhawf ni-aq, nuima yataq-eu tiqkawv nar, bartirsaq teu maqmr nar kakhof jeq maqza laer maqngeur-a. Aqlawr, khoermirnae-euq bartirsaq jir ni mr-awq. Ngaq jir ni ghaq bif ma. Bartirsaq mr nae tsawrhaqzaq maeqshi sarkir pyeufnaeq-awq. Heulof-aer ghae nar Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir-awr nawq-anr nuima tsaq-eu mae de. Aerkhawf ni-aq, aermawf-eu garkawv nar, bartirsaq maqmr, maqngeur nar tiqjeq nav zanr maqjanr-euq nar, Kalizaq pyeuf-eu yawtsaq yawdawr maqpyeuf lar laer nawr heulof-aer nuima taq-eu nar, heu-aq maqtsaq-a laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf le. Tsaq duidui khoer-aq, Yeqsur Kali-euq shiq baqdanae, Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae, Miqyaer-euq zaq pyeuf yawtsaq yawdawr jeq pyeuflar le laer heulof-aer aqdui yajan-eu mae laer heulof-aer aermawf le. Nawq-euq jan-eu jeq heulof-aer mar ma lor. Maqngeur nar, nawq-euq jan-eu jeq heu, Yeqsur Kali-anr jan-eu, Yeqsur Kali nae kamq shir-euq heugar deuq-anr heu taef-aer maqlof ni tiqjeq nav zanr yamr-a laq. Maqngeur nar zanr yawtsaq yawdawr maqpyeuf lar laer nawr heulof janluf-eu laq. Heulof janluf nar, iqnan nae nawr sharnoeq sharsawr noeqpov noeqpar lawr. Khoermirnae, aqgeujeq aqbar mawrlar-eu nga laer nar, nawr nawq-euq nuijan yawmar nar, ngar ngaq-euq nuijan yawmar nar, daefzir jir ni yawduq baw-eu mae. Khoermirnae, aqdui daefzir-euq yawduq aqjox-aer baw la? Yeqsur Kali-anr jan-awr kakhof jeq za-eu mae. Yeqsur Kali-anr jan-euq mirnae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Yeqsur Kali-anr jan-euq baqda mirnae, jan-euq tiq hmq taef-aer Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Nawr heulof-aer nuijan yawmar-eu nar, aqdui daefzir yawduq baw mae. Aqjox-aer yawduq baw la? Aqjeq gharduq yawdaef daefle, ngar aqsurghaq-eu zaq le, ngar aqjox-aer yadaef la? Aqdui maqhaeq heu yawduq baw ni daefnya-eu mae. Heulof-aer ghae-euq nar, yawduq baw ni, dufyawr ni, marjawv ni baw-eu mae. Aqjeq mirnae, aqdui yawduq baw-eu khoer-aq, zanr maqmr-aer maqghae nya-eu maqjuq maqngeur. Zanr yacan tae mae, yamr mae, yashar mae laer maqngeur. Zanr mr-euq nar, zanr can tae-eu nar, aqjeq mirnae yacan tae lar, ardeuv arkawv bawbaw-aer yawduq bawlar-eu mae. Aerkhawf ni nawr jan-eu yawduq maqbaw-eu nar, zanr khawf nae yatawq. Nuijan hawr nae zanr nyaefkeuq nyaefsov taq-awr yawduq maqbaw ni, aqgeu hmq aqgeu jeq la, aqgeu hmq jeq huq jeq nanq la laer maqbaw ni maqduq ni, iqnan khawf nae ngar nuinoeq nuima-anr taef maqngeur, uqduq irnuf-anr keuvni lawr, heulof-aer noeqkaf noeqshir jir-awr nae, maqduq maqmar ni heulof-aer nawr jawrluf mae. Khoermirnae iqnan nae taf nar, nawq-euq nuijan yawduq duq laer, yawmar mar laer janduq-awq, tsershawq geuf-awq. Heulof ghae ngeur lawr nar, nawq-euq daefzir, ngaq-euq daefzir, aqdui daefzir heu yawduq baw-eu mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nyiq jeq tiqjeq, dzawgeuf lar-eu paq-aer ghae Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu lafkhoer nae daefjeq daefkawv, daefjeq daefkawv, uqsoer aer-eu gar nae caevtsaf lar-eu ma. Nawq-euq nuijan yawduq baw-eu nar, nawr yawdaef daef-eu yawduq baw-eu mae. Khoermirnae nawq-euq nuijan yawduq khoer, nawq-euq nuijan yawmar khoer hmq bae aqjeq-aer aqgeu jeq-anr mawrlar la? Mrshar gar nae mawrlar-eu mae. Aqgeu khoer-aq, aqgeu jeq-anr mrshar-eu gar nae la? Aqdui-euq daefjeq daefkawv nae mawrlar mae. Deuvzaq ngaq khawr nae kof-anr bae heulof-anr aer-eu mae. Ngamaf lawnmr-aq, ngamaf-euq jan-eu jeq lafkhoer Yawsanr Miqyaer-euq baoq gar mr-eu baqdanae, Miqyaer-anr tsaqler tsanrler nya gar noeqtmq khar za ma. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq gharduq, bavkhov maeqdzaq yaeq-eu tsawrhaq maqyaeq-eu tiqpawf-iq beugar-eu duq maqjav-ar. Ghoer-eu gaq-eu jeq mrdov shardov lafnya-eu jan-eu khoer tiqjeq taef-aer gardanr tsoeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, bavkhov maeqdzaq yaeq-eu maqyaeq-eu mirnae beugar-eu maqngeur. Bavkhov maeqdzaq yaeq-eu maqyaeq-eu mirnae beugar-eu maqngeur, durler-eu maqngeur-a. Aerkhawf ni-aq, Yeqsur Kali-anr jan-eu baqda mirnae, khoer-aq aqgeu jeq la? Tiqghaq tirghaq gardeuv-anr bae aer-eu lawr. Ghoer-eu gaq-eu jeq mrdov shardov lefnya-eu jan-eu khoer tiqjeq taef-aer gardanr tsoeq-eu jeq pyeuf-eu mae jeq. Khoermirnae nawr zanr mrbyan maqmrbyan navmaqtser-aq, Yeqsur Kali-anr janlar-euq nar, mrbyan-eu khawf ni-a yamr byan yamr mae. Aerkhawf nuima taqjeq taqkawv tsaq-eu lof-aer durni, zanr mrbyan navmaqtser, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu dawq heu gardeuv poeqdzae hmq nar geujeq nga laer nar, nawq-euq jan jeq khoer mrdov shardov le-eu, aqjox-aer yamr ya shardov le la? Nawr Miqyaer-anr jan ma laer nar, Jarlif dmqlan ni aqdui hawlar ngae tiqjawr, Jarlif-eu aqbar nar Miqyaer-aq aqsurghaq la? Ghoer-eu gaq-eu jeq-eu Miqyaer laer aqbar heulof-aer mawrlar-eu mae. Khoermirnae Miqyaer-euq aqghaer shaevdzeuf heu lawr, aqdui-euq daefzir-anr nae yabi mawrlar nga, aqdui-euq daefzir-anr nae yabi dovle nga. Aqgeu jeq mirnae, Miqyaer ghoer-eu gaq Miqyaer mirnae, aqdui-euq daefzir-anr jir ni ghoer-eu gaq-eu jeq khoer yabi mrdov le nga. Khoermirnae, aqdui tiq ghaq tirghaq gaq-anr, aqdui-euq gardzer jawrcawq-anr gaq-eu, aqdui-euq nymrshawr jir-anr gaq-eu, aqdui-euq nymrkaq taf-eu tsawrhaq-anr gaq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq-anr gaq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq taef maqngeur nuideuq-anr jir ni gaq-eu, maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr jir ni gaq-awr nae, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, caw daeq caw tov mr tiq ghaq khov, tiq ghaq khov pif mar-iq khov tov pif-awr nae heulof-aer mr davlef-eu, myaqbawq gu-anr mr davlef-eu, ghoer-eu gaq jeq byan-eu, maqgaq nanr paq-aer maqgaq nya paq-aer aqdui-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-eu haeq heu mae. Miqyaer-euq nuighoer nuigaq. Khoermirnae maernmr deuq-or, iqnan nawq-euq nuijan heulof-aer mar ma laq? Nawr nawq-euq nuijan heulof-aer mar-euq nar, nuijan yawmar heu-aq, aqduimaf-euq daefjeq daefkawv-anr nae heulof-aer mrdov shardov le-eu heulof ghae aqbar mawf lar-eu mae. Khoermirnae, iqnan nawq-euq jan jeq nawr heulof-aer mar-euq nar, nawq-euq mrdov shardov le-eu jeq jir ni heulof-aer mar-eu mae. Haeq gardeuv paq-aer nuijan yawmar nar, mrdov shardov le-eu jeq jir yawmar mae. Iqnan nawq-euq nuijan maqmar-euq nar, nawq-euq nuijan maqmar-euq nar, murlur kaqlaq-aer maqngeur nar, yawkeuq yawsov-aer jan-eu aqgeu jeq la, zanr yamr-eu aqgeu jeq la maqsiq larni, iqnan Kalizaq heulof-aer jawrluf nga. Miqyaer-euq zaqma laer deuq heulof-aer jawrluf nga. Zanr yamr jeq khawr nae jan-eu heu laer maqbi pav nyani, maqtser dov nyani, maqtser shawq nyani laer nyaefkeuq nyaefsov taq-awr nae, yawkaf yawsir-aer heulof ghae-awr nae, jan-eu jeq hawr nae mrshar jeq tiqkawv lof nyaefkeuq nyaefsov taq nae heulof le-eu. Aerkhawf ni jan-eu yawmar nar, aqgeu jeq la, mr-eu shar-eu jir ni marjawv ni dovle-eu mae. Aqjeq mirnae, iqnan ngar mr-eu, ngar daef-eu, ngar jawr-eu, ngar ngaeq-eu, ngar tmr-eu dawqtawvluf, nuijan yawmar-anr nae oe-eu taef. Aqjeq mirnae, Miqyaer-anr jan-euq nar, Yeqsur Kali-anr jan-euq mirnae kakhof jeq za le. Yeqsur Kali-anr jan-euq mirnae Miqyaer zaq pyeuf le. Yeqsur Kali-euq shiq baqdanae ngar yawtsaq yawdawr pyeuflar le. Nawr heulof-aer zifdan ni, heulof-aer marjawv ni jan-euq nar, aqdui mrshar heu aqjox-aer yamr yashar dovle la? Miqyaer-euq zaq pyeuf aqjox-aer yawdaef yadaef la laer, aqbar heu aqdui-anr heulof-aer mawrlar-eu mae. Nawq-anr, nawq-euq daefzir-anr yawqha-anr yawqha shar sawr khof ngae, heulof-aer ghae mya la? Heulof-aer mawrlar mya la? Heulof-aer mar-eu mya la? Nawq-euq nuijan yawmar mar-eu khawr nae maqmar-eu khoer-aq, nawq-euq daefzir-anr nae nawr mrdov shardov le-eu nawq-euq daefjeq daefkawv, ngaq-euq daefjeq daefkawv, aqdui-euq daefjeq daefkawv nae marlar mawrlar-eu mae. Khoermirnae, nuijan yawmar nar, mrdov shardov le-eu jeq jir ni yawmar mae de. Nawr heulof-aer mar ma lor. Yawqha yawqha sharnoeq khof-awq. Smr jeq tiqjeq, ghaq yurgeuf mawf-eu Jarlif-anr heugar deuq-anr tafler-eu nar, deuvzaq 7 khawr nae 12-anr bae, aqgeu jeq-anr aqbar mawrlar nga nar yawtsov taq-eu jeq. Kalizaq pyeuf-eu nuijan yawmar, nuijan yawmar mirnae mr-eu shardov le-eu jeq jir ni yawmar haeq heulof mae. Khoermirnae iqnan aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu heu, nawr hawr nae ngar aqjox-aer yawtsov taq le. Aqgeu hmq-anr kuirtof ciq-awr nae, aqgeu hmq-anr yawf taq-awr nae nawr jawrluf le. Khoermirnae-euq yawtsov taq-eu jeq aqgeu jeq mawrlar-eu nga laer aernar, nawr shaq-eu zanq-eu tiv-anr par jawr ngeur lawnmr khawf ni-a, khaeq-eu khav-eu tiv-anr par jawr ngeur lawnmr khawf ni-a, aqgeu tiv-anr jawr nga laer-aq, haer hmq maqngeur ya. Aerkhawf ni-a yawmar mar ghae-eu jeq Miqyaer zaq pyeuf nar yawtsov taq-eu jeq, nuijan yawmar hmq-anr bae yawtsov taq-eu jeq heu mawrlar-eu mae. Deuvzaq 7 hawr nae 12-anr par hawlar kar-eu. Aqjox aer-eu nga, dzeurlar ngae nawmaf yawmuiq paq-aer mrluf sharluf-eu mae. Dzeurlar ngae de, nawmaf yawmuiq paq-aer mrluf sharluf-eu mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr nawmaf maqnar hageuf ni aqsurghaq lavtsoeq-eu ta. Tiqghaq maqjawr-a laer mawf nga lawr, jawrghaq navluf. Deuvzaq 8-anr paq-aer khoer-aq, nawmaf-anr kur-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer nae mr-eu jeq maqngeur nar, tsermeu tiq tsmr tsmr lan-aer bipoq lar-eu gharduq, daeqtseq uicuiv taef-aer yadawv-eu mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, nawmaf-anr ngar jancoer-eu nuima anr te siq. Aqdui-aq, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawrluf-eu mirnae, ngar jan-eu jeq-anr nawmaf maqjan ni, yawqpaw yawq maqir pyawr-a laer ngar siqnya ma. Aerkhawf, nawmaf-anr lavshaq-euq tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer nae khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr yadaq taef-a. 11, 12 aer-eu, aerkhawf, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, barkhov maeqdzaq yayaeq mae laer ngar maeq-eu lawnmr-aq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq nmr lor. Ngar khoerlof-aer maeq-euq lawnmr-aq, Kali-euq lafyaf garkawv maeq-euq jeq-anr tafler-awr, aqcawq saeqtif tif paq-aer ghae-eu jeq maqpar jav-ar. Nawmaf-anr lavshaq-euq tsawrhaq khoerdeuq bi ir byovjir mawf mir-a. Aqyawfmaf yawqhar yawqha shawf luf-ur laer, ghaqkhaer Pawrluv heulof aer-eu mae. Maernmr deuq-or, jan-eu jeq aqdui yawf tsov taq ma lor. Ghaqkhaer Pawrluv aqjox-aer mawf nga. Dzeur yaf ngae nawmaf tiqjeq aer khar maqza, Yeqsur Kali-anr jan danqbae lar ngae, aerkhawf ni iqnan garkawv javlar nga laer aernaeq mawf-eu nga lor. Khoermirnae-euq, nawmaf-anr bae aer muir-eu, nawmaf-anr bae heulof-aer ghaq bif-eu, nawmaf-anr bae ngaeqghae heu-aq aqgeu jeq nga. Aqduimaf Jarlif-eu garkawv-anr haw-ir-awr, Irsaqleqlav-euq Yurdav-euq zirgan-anr haw-ir-eu nar, uqshoe ardanq bae ngae aerlar ma. Yeqsur Kali-anr janlar-euq khoer-aq, Yurdav-euq tsawrhaq taef-aer maqngeur. Heqlaqsar-eu tsawrhaq jawr, Lormav-eu tsawrhaq jawr, nuideuq-eu tsawrjeuq jir jawr-a. Aerkhawf ni heugar deuq garkawv-anr tafler-awr nae, zanr ya nyaeqcuf mae laer-eu nar, Yurdav-euq zanr bae nyaeqcuf-eu tsawrhaq deuq laer heulof-aer jawr mae. Yeqsur Kali-anr janlar-euq nar heu taef-aer maqloq ni, iq-euq zanr oer jir ni yamr-eu khoer aqjeq la bavkhov maeqdzaq yayaeq mae laer heulof-aer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aermawf-eu nar, bavkhov maeqdzaq yaeq-eu yawlaeq-a laer aer maqngeur-a de. Bavkhov maeqdzaq yaeq heu yawlaeq-a laer aer maqngeur. Aerkhawf nae bavkhov maeqdzaq yaeq-eu teu, Yeqsur-euq shiq naeq-aer, Yeqsur-euq baoq naeq-aer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr naeq-aer tiqtiv-anr nyaef gawf lar-eu mirnae, aqyawf tiqkawv lof-aer tiqtiv yabi jav-eu mirnae, heugar deuq-anr garkawv jav-eu taef-a. Khoermirnae aermawf-eu nar, Yeqsur Kali-anr janlar nar bavkhov maeqdzaq taqyaeq laer aer-eu maqnga. Yaeq khawf ni tiqjeq maqnga. Yaeq khawf geuf nya mae. Aerkhawf ni-aq tiqtiv tiqkawv lof-aer taqciq caevlar, tiqtiv tiqkawv lof-aer taqciq dilar laer aermawf-eu dawq pyeuf mae. Khoermirnae aqyawfmaf-euq lafkhoer nar, Yeqsur-euq shiq, Yeqsur-euq ghoer-eu gaq jeq hawr nae bavkhov maeqdzaq yaeq heu tiqtiv-anr jawr-eu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv heugar deuq-anr bae aqyawfmaf-anr aernaeq mawf-eu mae. Khoermirnae nawmaf ardanq bae ngae jan lof-aer maqjan ni iqnan par-ir nga. Nawmaf garkawv javlar nga. Aqjeq mirnae heudeuq-anr bae narhaq-euq mirnae, aqjeq mirnae zanr oer-anr nyaeftaeq gar, zanr nyaefcuf gar nawmaf nuikhanr shir-eu mirnae, khoermirnae-euq caermeu tiqtsmr tsmrlan ni bi kaqmur bi poq larni gharduq daeqtseq uicuiv taef-aer yadawv mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf nawmaf-anr bae ngar jancoer siq. Khoermirnae-euq nawmaf heulof-aer parlar-eu uicuiv taef-aer nuijan heu bi anrlar-euq mirnae dawqtawvluf bi par-ir-eu lof-aer durni, maqbi ghae-eu lafkhoer, maqghae-eu lafkhoer nawmaf-anr bae ngar jancoer siq laer ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aernaeq-euq mae de. Aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr, heulof-aer maeq-eu tsawrhaq-anr bae Sanqpaq Miqyaer nae yarkhaq dar-eu, Sanqpaq Miqyaer nae khaeq-eu khav-eu jeq aqyawfmaf khoertav keuvle gar aqyawfmaf yadaq taef-a laer aer-eu jeq pyeuf mae. Deuvzaq 11-anr aer-eu, heugar deuq-anr yawduir ma-aer, aqyawf nae ghaqkhaer pyeuf-awr nae maeq-eu lafkhoer nuima khaqduq ni pi-awr nae aerpeuq-eu ghaqkhaer Pawrluv tiq ghaq nga laer heulof-aer mawrlar-eu mae. Tiqpov par gui ma lawr. Aqjox paq-aer nga nar, aerkhawf aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, bavkhov maeqdzaq yayaeq mae laer ngar maeq lawnmr-aq jeq. Bavkhov maeqdzaq yayaeq mae laer maeq-eu lawnmr-aq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr ngar yadaq nmr lor. Maqyadaq. Ngar khoerlof-aer maeq-eu lawnmr-aq, Kali-euq lafyaf garkawv maeq-eu jeq-anr tafler-awr, aqcawq saeqtiq tiq paq-aer ghae-eu jeq maqjav jeq. Tiqkawv lof-aer ciqdi lar-awr nae, Yeqsur Kali darkawq lafyaf khoertav kamq shir-awr nae bavkhov maeqdzaq yaeq-eu laer ciqdi lar-awr nae, aqyawfmaf maeq lof maeq lawnmr-aq ngaq-anr jir tiqghaq tiqjeq aer har maqza. Tiqjeq aer har maqza. Aerkhawf ni iqnan tsawrhaq aqjeq mirnae ghaqkhaer Pawrluv-anr bae muir-eu tsawrhaq jawr-a. Maqya ler-eu tsawrhaq jawr-a. Aqyawf-anr saefmawf-eu tsawrhaq jawr-a. Aqyawf maeq-eu garkawv nar, zanr oer mr byan maqlof-a, zanr maqtawq tiqjeq maqnga. Yeqsur Kali-anr jan-eu baqda mirnae, Yeqsur Kali-euq shiq baqda mirnae kakhof jeq za-eu taef mae laer ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aqyawf yawf peuq-eu mae. Aqyawf nae-euq yawf tsov taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawr heulof-aer yawf tsov ma laq? Ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Maernmr deuq-or, iqnan ngar jir ni heulof-aer nae mawf mir-a. Iqnan aqduimaf Miqyaer zaq pyeuflar-eu, Kalizaq pyeuflar-eu heu-aq lawr. Yeqsur Kali-euq shiq baqda nae-a laer heulof-aer aermawf le. Yeqsur Kali-anr jan-eu baqda mirnae-a laer, Yeqsur Kali-euq baoq baqda mirnae laer, Yeqsur Kali Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqdui zaq mirnae le laer aermawf le. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq, Miqyaer-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq heu bartirsaq mr mir maqngeur-a laer aermawf le. Aerkhawf nae ghaqkhaer Pawrluv aer-eu jeq, ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu jeq, Yeqsur Kali-anr jan nar bavkhov maeqdzaq maqya yaeq-a laer maqngeur. Nawr nuikhanr shir nar nawr yaeq-awq ghaq. Aerkhawf nae bartirsaq mr heu-aq, nawr Yeqsur Kali-euq lafkhoer daefpov daefpar ma laer cantae ma laer arbar heu bimawr lar mirnae mr khawf nae-aq tsaq duidui-eu mae. Mr-awq taqmr laer aer maqngeur. Aerkhawf nae-aq aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu yawtsaq yawdawr pyeuflar heu, nawr zanr tiqjeq-aq nav mr mirnae maqngeur-a laer heulof-aer aermawf le. Nuima taqhuiq. Bartirsaq mr mirnae Miqyaer-euq mirkhanq-anr yajawr ler mae. Bartirsaq mr mirnae yawtsaq yawdawr pyeuflar mae laer nar Yeqsur Kali-anr jan maqpar lof pyeuf-a. Ngeur mya lor. Khoermirnae iqnan Yeqsur Kali-anr jan-eu jeq loq-awr nae, aqyaer huiq-eu heu hmq mr-awr nae, tsawrhaq-euq zaq-euq maeqshi bimawr lar ni-aq, bartirsaq mr heu loq duidui-eu mae laer mawr, heulof-aer aermawf le. Khoermirnae iqnan nar-aq, Miqyaer zaq pyeuf ma, Kalizaq pyeuf ma, jan-eu heu maqshaw ni, jan-eu heu maqmar ni, Yeqsur Kali-anr jan hawr nae bartirsaq mr heu maqtser pav nya, zanr janr-eu jeq naeq-aer maqtser pav nya. Aqni nyaefkeuv nyaefsawr Yeqsur Kali-anr ya jan, bartirsaq khawf ya mr, hawr-eu nuideuq zanr khawf ya mr mae laer heulof-aer yawkeuq yawsur-aer heulof-aer daefluf-a siq, heulof-aer taqpar ghae. Ghaqkhaer Pawrluv nae aer jeq, aqdui nuima yawshawr shawr laer, Miqyaer-anr jan-euq nar Miqyaer-euq zaq pyeuf ma. Miqyaer-anr jan-euq nar yawduq bawni Miqyaer mirkhanq-anr yajawr ma. Yeqsur Kali-anr jan-euq nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar ma. Yawtsaq yawdawr pyeuflar mir Miqyaer-euq mqtav mirkhanq-anr yajawr ma. Haeq heulof-aer jan nar ghaq mae. Khoer-eu heu-aq Miqyaer nae aqdui yawkaq nar jir mae. Aerkhawf nae tsawrhaqzaq maeqshi nawr bartirsaq maqmr taq ghae. Tsawrhaqzaq bimawr ni, tsawrhaqzaq-euq maeqshi, tsawrhaqzaq deuq nawq-anr bae aqsur ghaq nga laer bisiq duq ni, aqbar bimawr larni, Miqyaer-euq zaq nga, Yeqsur-euq zaq nga, Yeqsur Kali-euq zaqlanr nga, bartirsaq nawr mr-awq. Yamr mae. Khoermirnae, aqdui-euq yawf tsov taq-eu jeq nar, jan-eu tiq hmq-eu baqda mirnae, kakhof jeq zale laer, heulof-aer haeq heu aqbar heu binoeq mawf nya, nuijan heu hmq bimar mawf nya laer aqdui-anr heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a de. Khoermirnae aqjox ghae nga, nuijan yawmar nar, yawf tsov taq-eu jeq jir ni yawmar mae laer aernaeq mawf le. Iqnan nawr yawf tsov teu maqmar ni jav-eu ngeur law nar, nawr jawrluf heu yawduq maqbaw ni, aqduimaf-euq jawrduq paertsanr aqduimaf yawfluf heu yawqjawr navluf nyiq nyiq-aer ghae-eu mae, pyav ir-eu laejae-eu mae khoer-aq. Aqgeu jeq-anr aernaeq mawf nga, aqdui-euq saflar maqmar-euq nar, aqgeu ghaq ja lar khawf ngeur, aqgeu ghaq ja khawf tsaq, khoerjeq khawf ja khawf ngeur ghardur mir-a, heughaq ja-eu jir tsaq ghardur mir-a laer, dur mir-a dur mir-a laer aer-eu heu-aq, aqjeq mirnae maqmar-eu mirnae, yawduq maqbaw-eu mirnae mae. Khoermirnae nawq-euq nuijan yawmar nar, nawr yawf tsov taq jeq jav. Aqcawq heujeq ja khoerlof-aer ja heulof-aer ja ngae, maqmar larni, garkawv heulof-aer ghae-eu heujeq khoerjeq pyeuflar ngae, nawq-euq nuima povpov lavlar maqpar larni, yawf tsov taq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-awr nae nawr jawr mae. Heu-aq aqgeu jeq nae lar, nuijan yawmar gar nae. Nawq-euq nuijan yawmar heu-aq, yawkeuq yawsur-aer taqbi ghae. Nawr nuijan yawmar nar, nawq nae yawf tsov taq-eu, nawr jawrluf-eu, nawr yawfluf-eu, nawr ngaeqluf-eu, nawr mrluf-eu jeq jir ni-euq marjawv ni, duqyawr ni-eu, yawduq bawbaw-aer heulof-aer mawrlar-eu mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawr nawq-euq yawfluf-eu jawrduq paertsanr jawrluf-eu heu marjawv ni ghae ma laq? Heulof-aer mar mae lor. Aqduimaf yawqhar yawqha hawkhof lar kar-eu, nawr heulof-aer mar-euq ngeur law nar, nawq-euq nuijan yawmar ghae mae de. Khoermirnae oeq jeq tiqjeq aqgar arsaq saq-ir gar, oeq jeq aqyawf jeq-anr bae dzawgeuf lar kar-eu. Yawawq awq laer yawnymr nymr laer sanqbof yawner ner laer teugar bar mawrlar teu nar, gar. Aqgeu jeq-eu gar la? Nawr Miqyaer zaq pyeuflar nar, uqshoe ardanq baelar-eu jeq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar nar gar jav-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar nar, nawq-anr tsaq-eu, ngaq-anr geur-eu, nawq-eu gar, ngaq-eu gar, yawqha-euq gar jav-eu mae. Maernmr deuq-or, iqnan Miqyaer-euq zaq pyeuf gar nae nawr aqjeq gar mrluf le? Mrluf ma laq? Maqngeur nar-aq, tiqjeq-iq gar maqmrluf ni nawr jawrluf te lor. Heulof-aer taqghae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq nar, nawq-euq gar khoer hmq bae nawr yasiq nya-eu mae. Deuvzaq 13 nae 15-anr aqjox aer-eu nga. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, nawmaf-aq bibuq ir-euq gharduq kurdov-euq ghaq mae. Tsawrhaq-aq, bibuq ir-eu gharduq kurdov-euq ghaq-euq tsawrhaq mae. Aerkhawf, buq ir-euq khoer-aq, nawmaf-euq shiqshaq jir nuilov mr-eu gharduq taqbi pyeuf. Ghoer-eu gaq-euq lafkhoer tiq ghaq tirghaq ngaeqghae-awq. Aqjeq mirnae aernar, zanrdawq khofdawq dawqtawvluf, yawqhar yawqha gaq-euq lof-aer, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aer-eu dawq khoerdawq lafkhoer byanlar jir-euq mae. 15-anr aer-eu, aerkhawf nawmaf bawrtsanq jeqzaq yawhaiq deuq lof-aer tiq ghaq tirghaq coeqler narler-eu jeq janrluf nar, hawtaq-awq. Tiq ghaq tirghaq puiv byov lef taef-a laer ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Khoermirnae, nawr hawr nae ngar Yeqsur Kali-anr janlar-awr Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu nar, Miqyaer gar khoer hmq jav. Nawmaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar mirnae, yawqjeq navluf mrnya-eu aqkawq par za ngeur lawnmr-aq, yawqha-euq shiqshaq jir, yawqha-euq nuikhanr-euq nuilov, yawqha-euq nuima nuilov mawf-eu jeq-aer taqpar mr. Maqngeur-a. Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq aqkawq mrnya-eu heu-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq bibyan laer, yawmuiq jeq bimr-eu laer, Miqyaer nuima tsaq-anr, Miqyaer nuikhanr shir-eu tiv-anr bae bijawr-eu laer, nawq-anr ngaq-anr dov-awr nae kakhof jeq biza-eu, yawtsaq yawdawr jeq biza-euq mae. Khoermirnae, iqnan nawr hawr nae ngar aer lof-aer Miqyaer dawqkawq heugar aer-eu, yawjuv juv laer yawnymr nymr laer tiqdawq taef aer-euq nar, Jarlif dawqkawq aer jeq-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr tiqkawv lof-aer nawr gaq-awq laer aer-eu mae. Iqnan nawr gaqluf ma lor. Nawr tiqjeq gar maqsiq nya nya maqmr nya, nawq-euq baedzer jawr-eu tsawrhaq nawr gaq. Aqjox-aer yagaq la laer aer-euq nar, nawr yawqha-anr yawqha gaq-eu aqjox-aer gaq le. Nawr mrmyawq yawmuiq yawqha-anr bifnaeq mawf, yawkuir yawqha dzaq mawf, dm ghaq dm lor yawmuiq aqdui geufmawf nar, nawq-euq nuima nawq-euq nuikhanr geufmawf jeq-aer nawq-euq baedzer jawr-eu tsawrhaq khoerghaq-anr bae shaq nga laer, zanq nga laer, yawqha-anr yawqha maqcawba nya nga laer hawmawr-eu nar, nawq-euq nuima geufmawf jeq-aer aqyawf jir ni mrnaeq-awq. Haeq heulof-aer ghae nar, nawr Miqyaer gar tiqjeq maqmr nya khawf ni-a, heu hmq baqda mirnae nawr Miqyaer gar mrshaw mae. Marmar ni nar maqmr nya-eu maqnga. Gaq-eu jeq heu hmq bae nawr ghovshaw-euq nar, nawr Miqyaer-euq gar mr-eu tiv-anr bae dawf ler-eu ghae mae de. Nawr gaq-eu jeq baqda mirnae aqyawfmaf-anr bifnaeq nya-eu taef mae. Nawr gaq-eu jeq baqda mirnae aqyawfmaf-anr ngaeqghae nya-eu taef-a. Nawr aqyawfmaf-anr gaq-eu baqda mirnae aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq nya-eu taef-a. Gaq-eu heu hmq maqanr ngeur lawnmr-aq, aqyawfmaf-anr gaq-eu, cawba-eu, ngaeqghae-eu, busav-eu, ghawqshaq gaq-eu, ghaq bif-eu, ngaeqghae-eu tiqjeq-iq maqya mawr-a. Aqjeq mirnae, nawr gaq-eu jeq anr-eu mir-a, heujeq dawqtawvluf nawr mr taef mae. Yeqsur Kali aqdui-anr aqjeq mir kakhof-a, gaq-eu baqda mirnae. Nawr khoerdeuq-anr heudeuq-anr aqjeq mir hawkeuv-awr cawba le, gaq-eu baqda mirnae. Khoermirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq nar, Miqyaer-euq gar heu hmq nawq-eu ngaq-euq nanrkhan, nawq-eu ngaq-euq khavbaev, nawq-anr ngaq-anr ciqpi naeq-eu jeq pyeuf mae. Arnavni parmr nya-awr parmr keuv nya ngeur lawnmr-aq, heu-aq Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr anr bae ghawqshaq gaq-awr nae nawr hawmawr-eu jeq-aer, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr zmq-eu jeq-aer, nawq-euq nuima ngaq nuima shaqdaef shaqnar anr jeq, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr zmq mae. Aerkhawf ni-aq, gar heu hmq nawr ngar piluf-awr nae mr-eu maqmr-eu aqgeu tiv-anr jawrluf te. Yawqhar yawqha nawr hawr nae ngar maqngeur nar maqsiq nya lawr. Khoermirnae nawr hawr nae ngar Miqyaer-euq zaqma laer nar, nawq-euq daefzir ngaq daefzir heu Miqyaer gar yamr mae. Aqgeu hmq-anr tiq hmq-anr, aqgeu tu tiq tu, aqgeu jeq khawf tiqjeq, maqmr maqya juq-a, maqmr maqya pyaeq-a, maqmr maqya byaerdzae-a. Aqjeq mirnae, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr gaq-awr nae kakhof heu-aq yawf ngaer ngae-aer kakhof naeqlaf. Nawr ngar maqgeur gar keuvni lawr. Khoermirnae-euq Miqyaer nae aqdui-anr kakhof naeqlaf heu arpoeq armyavni nga laer arnavni nga laer nar, Jarlif lafkhoer-eu arpoeq maqsawr nya. Aqjeq mirnae, Yeqsur Kali-euq zir nae aqdui-anr zeur khof mirnae. Khoermirnae aqdui tiq ghaq tirghaq gaq-eu heu, khoerghaq gharduq shirdan, heughaq gharduq shircaw laer aer-eu maqngeur. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer nae aqdui-anr gaq lof-aer aqdui jir ni gaq naeq-awq. Miqyaer nae aqdui-anr gaq khoer-aq arnavni gaq-eu nga. Nawr noeqpoeq nya-awr, nawq-anr nawr mawr nya-eu tiv-anr keuvni nawr mr-awq. Miqyaer nawq-anr gaq-eu lof-aer nawr noeqpoeq nya-awr nae mrnya-eu ngeur law nar, Miqyaer-euq nae nawq-anr gaq naeqlaf-eu tiv-anr keuvni nawr mrnya-eu mae lawr. Khoermirnae-euq Miqyaer nae-euq nawq-anr ghawqshaq gaq-eu jeq, nawr nawq-anr hawmawr-eu jeq nawr mr ghae-awq lawr. Khoermirnae-euq arsaq saq-aer gar heugar deuq-anr mawrlar-eu nar, Miqyaer-euq zaq pyeuf nar, nawq-euq jan jeq heu yawmar mar laer marjawv ni yabi jav nga laer mawrlar-eu mae. Hawr-eu Miqyaer-euq zaq pyeuf lafkhoer nae nar, nawq-euq daefjeq daefkawv khoer jir ni daef jan-eu yawduq yawmar mar laer heu hmq yabi mawrlar nga laer arbar heulof mawrlar mae de. Hawr-eu smr jeq tiqjeq nar, Miqyaer-euq zaq pyeuf nar, yawtsov taq-eu jeq jir ni khoer hmq bae duv yawr ni, nawq-euq daefzir ngaq daefzir heu yabi mawrlar. Nuijan khoer maqjov ghae nga. Khoermirnae, jan-eu heu hmq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuf nar, Miqyaer-euq gar laer aer-eu khoer hmq nawr ngar yamr mae de. Heu hmq maqmr-aer maqbyaer nya, maqmr-aer maqpyaeq nya. Yawqghaq navluf nawr maqaer ngar maqkaq, aqgeu deuq jawr khawf nae-aq yamr yashar mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar shaw-eu nar, yamr mae lawr. Khoermirnae, heu-aq maqbyaer nya. Nawr hawr nae ngar Miqyaer zaq pyeuflar-euq nar, jan-eu jeq zifdan ni jav, daefjeq daefkawv marjawv ni bimawr lar. Iqnan aqdui daefjeq daefkawv nae yawtsov taq-euq nuijan yawduq duq laer ghae-eu yawtsov taq jeq jir ni zifdan ni bi ghae, hawr-eu maqngaer nya-eu jeq nar, gaq-eu jeq khoer yabi mawrlar-eu mae lawr. Khoermirnae-euq iqnan lawnmr-aq, ghaq heulof-aer yurgeuf-awr nae heugar saqsaq ler ma. Hawr-eu arbar jir ni-euq naqler taq nae jav nga lawr. Aerkhawf tiqjeq maqnga. Aqduimaf Miqyaer-euq zaq heu pyeuf Daefluf-eu mir khoertav-awr, aqdui yawdaef daefluf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawqjeq khoertav javluf-eu, daefluf-eu mir khoertav-awr, aqdui daefluf jawrluf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq muiq-eu nymrjir khoertav jawrluf-eu, muiq-eu guiqlanq dawqtawv Sanqpaq Miqyaer biflaf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq maqngaeq ni jaceuq de. Nawq ngaq-euq daefzir lafkhoer shaqyanq jeq-anr yamawr ngae, Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-awr, guiqlanq shar-eu lafkhoer zifdan ni jawr-eu, muiq-eu nymrjir heu lafkhoer nae, Miqyaer-euq dawqkawq, Miqyaer-euq kakhof jeq dovlar nyani, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-awr, aqcawq dzawgeuf dur pyeufni, Sanqpaq Miqyaer-anr pi-awr, guiqlanq baw-eu nymrjir aqdui pyeufluf, daefluf-eu mir khoertav-awr, aqdui yawdaef daefluf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawqjeq khoertav javluf-eu, daefluf-eu mir khoertav-awr, aqdui daefluf jawrluf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq muiq-eu nymrjir khoertav byanluf-eu. Nymrjir heu lafkhoer nae, Miqyaer-euq dawqkawq, Miqyaer-euq kakhof jeq dovlar nyani, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-awr, aqcawq dzawgeuf dur pyeufni, Sanqpaq Miqyaer-anr pi-awr, guiqlanq baw-eu nymrjir aqdui pyeufluf, daefluf-eu mir khoertav-awr, aqdui yawdaef daefluf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawqjeq khoertav javluf-eu, daefluf-eu mir khoertav-awr, aqdui daefluf jawrluf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq muiq-eu nymrjir khoertav byanluf-eu, daefluf-eu mir khoertav-awr, aqdui yawdaef daefluf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawqjeq khoertav javluf-eu, daefluf-eu mir khoertav-awr, aqdui daefluf jawrluf ngae, Sanqpaq